martapan un-unoy ko dengaman o biyag ko ay dinakad baybayan di paimon di banagek tapnuam mo di aramide sumitam niliday ti ragsak tapnon daytoy ayat ding tumanasanas singkat panagduadam to'y ayat ko biyag ko mapagtalkan jak tugam ken mangpaltang ken mangteti pakaburi-burang biyag resat di maumat di bara ngayed ni ayat o biyag ko ala na kunen na bituin na pagbiyaga sikatong palto'y biyag